Sangkay gawas ngan panginano. Patag-usaha an ngatanan nga mga nagbag-o. Naghatag ba ini hin pasakit ha aton ngatanan? O pamaagi ini basi ka magmangno ha kamatuoran? Hain na dapit yana tim kabutangan? Nakag-andam ka ba han pagbag-o han kalibutan? Hain na man an mga tawo nga ginkaupod mo ha kalipay? Nadadaupan mo ba nga ikaw yana pawaray-waray? Kakan-o ba an katapusan nga pagsampit mo han Ginoo? An mga adlaw ba nga murasak ka hin duro? Lumabay han damo nga grasya nga imo gin-abat. Nabaro ka ba pagtugkop han imo mga kamot basi magpasalamat? Iba na inin dalagan an panahon yana nga mga takna. Durudilain nga mga panhitabo natitigda na la. Maribhong nga kalibutan nga bisan diin mo pwede pasyadahan. Naputos na hin kahadlok nga haros diri ka na pumitad ha iyo bungsaran. Hinay-hinay na pagsulsog han dalan nga kaupayan. Ayaw na pagpabilin ha imo masirom nga batasan. Daginot na nga ginlilikid inin aton gin-uukyan. Pagbuhat gad man hin mga mag-upay nga hinumduman. Uswag ngan karawata an bag-o nga dalagan han imo kinabuhi. Padayon paglakat tipaunhan bisan pa makuri. Ipakita an imo kamaisog ha kabag-ohan nga sitwasyon. Makakatalwas gihap kita pinaagi an aton Makagarahom.